Tuni lha phat pha eipeh uva i Pa Pathen thangvahna kahin pen. Chutoh kilhonin tuni gamsung coronavirus jeh in kaikhomna te ho ana kimang thei pon, chate nikho program te ho jong ana kimang thei hih jongle, tuni nikho a mang thei a i um jal un Pathen min thangvahna kahin pen. Chutoh kilhona gelkhoh a hung ho jouse chunga khanglai minin kipa thu kahin sei hintin. Adeh in hiche hi kaikhom ahung um lou ahile, chate nikho program hi iti man ding ham ti akigel in ahile, khanglai chairman pan, nang deidei in hin gong in atin, chutoh kilhonin houbung secretary pa koma kaga che uvin. Hiche toh kilhon chun kagel uva ahile, youth secretary, ECA youth secretary pa hi kikou hen lang, hiche message hi, chate nikho message hi kigonsah le ti akigel jeh in, phone through in, a in a hung kiche lou, phone in ka call in, nei hung seipeh diu ahi, tia kasei ahile, aman jong kipah tah in eisanpeh un, tuni nikho hin, ama jong ilouva hung pan jeh in, ama chunga jong kipa thu kasei hintin, tuni a ikimanchah ding dan nu lhangpi ahile. Ken phat kanei jou phat le, chairman pan thangvah taona toh, aman lemna thu hin sei intin, hiche jou jou teng chule, speaker pan phat hin lo intin, hi chate nikho a dinga, kum danga chu chate nikho hile, speaker ho hi chate jouse dinga taopehna kineisah ji hin, ahinla tuni nikho hin, eiho lhomcha khat hijongleu hen, maicham khanglai in, maicham akisem in, hiche hi speaker pan in lhandoh peh diu ahin, chutoh kilhona chu alhandoh chaichai le aman message in neipeh leu, hiche chu iphat chainau hung hiding ahin. Tuhin phat ho Pathen khut a vopsahna toh, lemna thu sei dingin khanglai chairman pa phat kahin pe. Amasapen in tukum kum 2021 a dinga Biang ECA chate nikho mang thei dinga Pathen in phat pha eipeh jiuvin, Pa Pathen amin theng thangvah in um hen lang. Chukit le tukum a dinga chate nikho manga hung ho jouse le adia hiche chate nikho a speaker a eipanpi dingu Reverend Paokholun, Youth Secretary ECA le tuna hung kikhom ho jouse chunga Pakai minin ngailutna le lemna salam kahin bol e. Kipa umin, hitobang phat phatah eipeh uva, Covid jeh in gamsung boina, thina manna tampi tah um jongle, tunia eihon hitobang phat iman thei jal un avelin Pa Pathen amin theng thangvah in um hen lang, tuin keiman Pathen henga taona hin nei inge kati. Lungsetna le ngailutna adim, hingjing vana um ka Pau Pathen, tunin tukum kum 2021 a dinga chate nikho dam le bitna neimansah jiuvin, Hallelujah tia nakoma kipa thu seina min theng kahin thangvah in ahi. Tuni chate nikho kahin manna dinguva, Pastor pa jong mangchan lang Pakai, amu akam alunggel angaito nahon amanchah a, adia chate nikho hi toh kilhona, chate a dinga khantouna le machalna kanei theina diuvin, lungset tah in tunia speaker pa jong nangin hin mangcha a, hin umpi dingin kataopi nahi. Chutoh kilhonin, tunia kikhom ho jouse jong Pakai Pathen, sung le pah boina imacha umlou hela, kaphan ho neipatsah u toh kilhona, achaina gei nangin Lhagao Theng nathilbol theina dihtah a neiumpi dinguvin, nakoma kipa thu sei namin theng thangvah in, eihuhhing uva Pakai Jesu minin kahung taovin ahi. Amen. Amasapen in, tuni lha hitobang phat loupi chanpha eichansah uva Pau Pathen thangvah in um hen lang. Chule chate nikho ahi toh kilhonin, chate nikho mang ho jouse Jesu Christa minin kangailutnau salam kahin peuvin ahi. Kipa um kasa lheh jengin, kei alhinglel pen hitobang phat pha neichan uva, hiche chate nikho ahi toh kilhona speaker khat dinga neigon jal uvin, lamkai ho chunga kakipana kahin phongin, chule Pathen thangvahna kapen ahi. Chate nikho hi muntina kimang nan tin, chule kumseh a jong ihin man jing u ahin. Sermon chom chom, ahilouleh phat chom chom, mun chom chom a mang jong tamtah um ding u ahin. Iphatchompiu jong tam intin, iphatchompiu lou jong tam intin. Ahinla, ningkum le tukum hi kum dang phat dang banga kimang theilou ahitan. Ajeh chu, igamsung u ichennau, Manipur kiu hilouvin gam leiset pumpi hi hiche COVID-19 hin eisuboi tah jeh u hin, kikhopkhomna jong, lasahkhomna, kiloikhomna jong ahi ding bangin aum thei tapon. Hijeh chun, tulai khantouna jong ahin online ahin sermon tamtah ana kingailha tan, chule program jat chom chom ho jong online ngen tobang ahung hitan ahile, langkhat a igel a ahile khantouna khat ahin, langkhat a igel a ahile thomhao aumin, lungkidan jong aumin, hitobang phat hin ilhun den diu hi koimachan jong nageldoh lou maithei, gin jong naginchat lou maithei ahi. Hijongle, vannoi leiset thil umdan ho hi vet a ahile, Jesun kagam hung lhun kon le thil kidang dang ati ho chu aban aban cha lhung ahitan. Hiche hi eiho dinga, adia Christian tahsan chate dinga, khah phat, ahilouleh, Pakai bel phat chu hung hi in ahi. Hichun tujan phat hin, Pathen thu a ilut masang u hin, chate dinga taopehna phat hin man ding u hintin. Hichena ding chun Bible chang mun khat kahin simdoh nomin. Rom bung 15, chang 13na. Lhagao Theng thahat vanga kinepna nanei lhehset theina dingun, kinepna Pathen in natahsan nau chu kipa thanopna le chamna lungmonna in dip lhehset tahen. Pathen in athutheng chate jouse dingin phattheiboh hen lang, chate dingin taona hin mangin kate. Ngailutna le lungsetna a khotona eiumpi jing u ka Pathen, nangma nahi jeh in namin theng thangvahna koma kipa thu kaphong in ahi. Pakai, chate nikho akumseh le kahin mang uvin, mandan jat chom chom in kahin mang uvin. Ahinla, tukum hi vannoi leiset natna jeh in, houin a lungmong lhamong a kisukhom a, lenkhom a, nathu nala kiloikhomna um thei tapon, tahsa mihem lunggel a lungkidan jong aumin. Hijongle Pakai, hitobang ho um theilou nungsanga, social media ho mangcha thei a, online a nathu hi ngai thei dinga phat pha neipeh nalai jeh u namin theng kathangvah in ahi. Pakai Pathen, tunin chate ho jouse dingin nakoma kataopeh in ahi. Adam kumkho sotsah in lang, chihna hetna in kithopi in lang, themjil hon jong nangma toh themjil khom dingin nakoma kataopeh uvin ahi. Ahilouleh thil jat chom chom a kimangcha natong ho jouse jong Pakai, nangma toh tongkhom a, nangma toh lhonkhom dingin nakoma kataopeh uvin ahi. Pakai, ahinkho lhumkei uva, nangma gin ji hila, nangma a kingai ji hila, hitia chu nangma toh ahinkho lhumkei uva lhonkhom a, nu le pa lunglhaina keu ahilouva, nangma manchah pha jong hidingin chate din nakoma kataopeh uvin ahi. Pakai Pathen, tuni hin, nangma Lhagao Theng chun khatchen umpi uvin lang, atoh abolna jouse uva, nangailutna umpi a ama pui jing dingin naphattheibohna Jesu minin nakoma kataovin ahi. Chule Pakai, chate dinga maicham hung kisem jong hi Pakai, hiche maicham chunga nangma hung lunglhai in lang, chate dinga damtheina maicham ahi a, chihna hetna le tahsa lhagao a vangbohna maicham hi nakhut thenga lhanin Pakai Jesu Christa minin kataovin ahi. Amen. Pathen thu a ana lut tau hitin, tujan i thupi diuva kahin lhen chu, chate dinga hinkho kibulphuna, ahilouleh chate dinga hinkho kibulphu ti hi kahin lhangin. Hichu adeh a, chate dinga apoimo pen hinkho sung damsunga dinga, damsung kalsonna dinga a foundation, life basic foundation thu isei dingu ahi. Hiche na ding chun, Ephesus bung 6 chang 1 apat chang 3 chan hi tujan in kasimdoh nomin. Hiche Bible chang hi chapang ahung pao thei a, akilhah hin, ahet masat pen Bible chang chu ahi. Ahinla, hiche hi ajui akilhom mama jengin. Hiche hi phatah a hin jui jou ho dinga chu, ama hinkho a foundation pa chu long talou dehchet ahi, ahinkho lhumkei a dinga, hiche chu ama dinga apuitu a hung pang ding ahi. Hichun Pathen thu Ephesus bung 6 chang 1 apat chang 3 chan hi ana simdoh ute. Chate ho, Pakai a nanu napau thun nungun, hichu chondih ahi. Nanu napa jabol in, naphatthei a leiset chunga nahinkho sotna dingin, ti hiche hi thutep toh goma thupeh amasa ahi. Pathen in athutheng phatthei boh piu hen lang. Seibang uvin hiche Bible chang hi, ken jong kahet masat pen Bible chang chu ahi. In jong ichate ihil masat pen chu hiche Bible chang hi ahi. Ahivanga athu maimai a kihe a, kijui lou ahi na. Hiche hi chate hon, atamjo hin i neglect u Bible chang hi dingin katahsan in. Bible chang chu ga neglect chom ding jong um dih pon. Tin hijongle, athu maimai a ihet louva, jui ding igot lou, a meaning, athu isim vang uva ipi seinam ti ahelou hi tamtah kium dingin katahsan in ahi. Ahivanga hiche hi, hinkho a dinga basic foundation ahi ti hi tujan phat in kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun chate dinga primary duty chu ipi ham tile, nu le pa thua nun ding hi eiho dinga, adeh a chate dinga primary duty ahi. Ibol masat keikei dingu chu chate dinga nu le pa thua nun hi ahi nahi. Hiche hi chate dinga duty ahi. Duty ti teng le bol teitei ding, nop le da thu umlouva, midang bol ding hilou, eima bol ding, eima bol dinga kikoi chu ahi. Nop le da thua kikai thei hilou ahi. Sepai khat chu a duty phat ahung lhin teng ahile, midang gapedoh thei ahipon, ahiloule midang ganganse thei jong ahipon. Hijeh chun hiche a duty chu aman abol teitei dinga, lha aphat dungjuiya, routine a che ahi jeh chun ama phat hung lhun phat a chu midang dinga hilouvin, a sepai pa a dinga chu ahin, hiche chu amopohna atoh bulhit dinga amopohna khat chu ahi. Thunun, ahiloule thua nun iti tengle, akisei ho bol ding, ahiloule akisolna che ding, bol dinga kipe ho chu bol teitei ding, bol ding, bol lou ding kisei ho chu phatah a ajui ding, ahiloule eikingansena ho phatah a tohmo so ding, hiche chu thununna ahi. Thununna iti tengle eima le eima kijona jong ahi na. Thuchen ama le ama kijo ho chun vannoi leiset pumpi ajo ding ahi, ti khat jong aumin. Hijeh chun thunun kiti pa hi mihem hinkho dinga a foundation. Hiche thunun jong chu nu le pa thua nun pe, nun chu eiho dinga, chate dinga, hinkho ki foundation, ikibulpatna dingu khat chu ahi nahi. La khat in, thungaina hi lolhinna dinga lampi phapen ahi, ana ti. Thunun le thungai kiti hi thakhat ahi. Hijeh chun lolhinna dinga abulpi chu thununna, thungaina hi ahi nahi. Ipu ipa te thuchih khat in jong, nu le pa thu ngailou chu ana lo a e e, tin jong ana sei u. Hiche chu ipi tina ham tile, nu le pa thu ngailou chu atohna lam lama alolhing thei poi, atohna lam jousea alosam e tina ahi. Achompen a sei dinga chu, hia chu ipu ipa te ho Pathen helou hon jong hitobang thuchih chu ana nei u ahi jeh a chu, eiho Christian Pathen hing ho te hon iti dan a chu inu ipa chu jabol lou, ahilou le thu a nung lou a i um diu ham ti hi hoitah a chate hon igel diu hin deium sa uvin ahi. Hiche nu le pa thu a nun chu Pakai a nanu napau thu nung in atin na. Pakai a ati teng le, Pathen thu nitna in, Pathen jabolna le Pathen thu manna, Pathen thu a nunna jeh chun nanu napa chu jabol in, tina ahi nai. Meitei ten, nu le pa hi mitna mu Pathen, mitna mu thei Pathen ahi, ana tiuvin na. Hia chu Meitei te ho khun, anu apa hi akhurum cheh cheh uve. Upa hen lang, nupi hen lang, hijongle anu le pa aum lai chan a chu, anu le pa ajabol dan u le apotdoh hong, ahung lhun kon, ahung lhun seh ho khu veleu hen, nu le pa akhurum cheh cheh uve. Hiche khu ipi jeh ham tile amahon Pathen banga angaito jeh u ahi na. Hia chu eiho dinga jong hitobang chu ibol diu va lomtah khat chu ahi. Koiman Pathen abo kha pon ahi. Ahinla, nanu le napa thu a ngai ding chu, nanu le napa thu a nun ding chu Pathen thupeh ahi ti hi igeldoh ding u, isuhmil lou ding u ahi. Hijeh a chu Pathen ama aumlou jeh a chu, leiset a muthei a aumlou jeh a chu, ama banga igel ding u, inu ipa athu a inun diu chu Pathen thupeh, Pa a kona thupeh chu ahi nai. Hiche nu le pa avaikon kona achate availhahna thumop tobang khat in kala in, kei gel dan in. Nu le pa avaikon teng le achate koma tuni le na u thu thua nana nun diu, ahilou le na pi thu thua nana nun diu, na pu thu thua nana nun diu, asei sei nana bol diu, atiu tobang in kala in na. Anu le pa chu umlou ding ahi hon jeh a chu, aum ding, a u ham, a pi ham, a pu ham thu a chu, ama lamkaina noiya chu nana um uva, asei sei nabol diu, athu thua nana nun diu, tina tobang in kala in. Pathen jong chu hiche leiset a muthei a um ahilou jeh a chu, ama thalheng ding le ama mel a imu thei ding uva chu nu le pa eikoipeh u ahi. Hia chu nu le pa sei sei a nun a, athu hon ngai ding chu Bible thutep jong ahi nai. Proverb bung 8 chang 32, 33 lang chu ivet na hile, khatvei na simdoh utin. Hijeh chun tun jong kachapate, kasei ngai uvin, keima lamlhah a kijot jing ho chu anunnom ahiuve. Hilchahna hi ngaipha uvin lang chingthei un. Hitobang hilchahna hi don louvin koi hih hel un. Hiche chu ahin, ipate ho, inute hon eihilchahnau, hitiuvin, khatiuvin, bol uvin, bol ati ho hi, phatah a ijui uva, phatah a inun uva, phatah a ingai uva ahile, eiho dinga phatthei channa le vangboh channa ahi ti chu seidoh nom kit uvin ahi. Abana, chate ho, Pakai a nanu napau thu nung, hichu chondih ahi na. Chondih ahi. Nu le pa thu a nun chu chondih ahi. Chondih iti teng le mi jouse lunglhaina a um chu vangphatna, ahilou le mi jouse lunglhaina a um chu adih a chonna ahi kit in ahi. Adih, chondih iti teng ahile, mi jouse chunga lunglhai. Hiche nu pa tah khu chapang cha hi vang asei ngai dan, umchan dan ahi. Mi hou dan ahi, nu le pa ja dan ahi. Ahilou le hiche pa jong khu chapang cha hi vangin, anu le pa thu ngai in, kikhop a pon thon ti ho na. Hiche chu achondih jeh a chu eihon seiphat ichan jiu ahi. Agilou louvin um hen lang le hiche chu chondih kiti thei lou ahi. Hia chu nu le pa thu a nun chu chon ding ahi. Adih a chon lou ho chunga thutanna alhung jin ahi. Achung thu kitan, achung thu boi ho khu ipi jeh ham tile, chon dih ji lou, adih a chon ji lou na. Tulai social media ahat tan, ajang khel ho, social media mang khel ho, government in gotna pe chat chat jing ahi na. Thu adih lou a thethang ho, ahilou le communal feeling, communal thu sudoh ho jong government in aholdoh a, hoilai mun a um jong aholdoh a, amat chat chat jing ahi. Hiche ho chu ipi jeh ham tile, achonset jeh u, achon dih lou jeh uva, achung uva thutanna le gotna chu jeh ahi. Hijeh a chu nu le pa thu a nun chu chondihna ahi. Mi chondih chu phatsuina, seiphatna, ngailutna, homthona achang tei jin ahi. Abana, chang nina chun, nanu napa jabol in na. Jabol, honor. Jabol iti teng le, mihem khat chu ahina hetpeh a, jabol tina ahi. MLA ham, minister ham, ahilou le MDC ham, honorable MDC, ahilou le honorable DC, ahilou le honorable MLA, minister iti jiuvin na. Ipi jeh a honorable itiu ham tile, ami hina ihet jeh uva chu, ja changa lom ahi jeh a chu, jana, vetsahna isei jiu ahi. Ja umtah MLA, minister, MDC, ahilou le DC, SP itiu ahi. Hiche chu mi khat ahi, ami hina hetpeh a, ami hina dungjuia jabol tina ahi nai. Hiche banga chu chaten nu le pa hina, nu le pa dinmun ahet chet teng le jabol lou koima umpoi ahi. Chate hon jong nu le pa hina, nu le pa dinmun, nu le pa gentheina le hahsatna ho hetpeh a, ichunga agentheina le ichunga ahahsatna ho, ichunga apanlahna ho hetpeh a jabol ding tina ahi. High school kakai lai chun, farewell program khat ahin, Chivajing school neipa J.K. Touthang, Reverend J.K. Touthang khu chief guest ti dam speaker tabangin hiche farewell nia speech nei ding chun kakou. Aman asei khat tu geiya kamelchih jing khat chu, nu le pa thu manglou ho hi hingne ahiuve atin na. Hingne iti ahile melse, mel a melse ahi. Mihem khat hingne kiti jing chu. Ahivanga aman asei chu, nanu le napa, nanu in nahin vop laiya, itobang dammo veiset hahsatna toh a, itobanga nang dipna, genthei tah a hinkho man a, ahung pen a thisan tamtah ahin sen a, nang khanlet ding ngahlel kiuva hinkho mang a, nang ding jeh a gamnoi thingnoi lah jo ding, neh ding hol a genthei tah a hinkho mang a. Ahile ahung khan, kacha hi hung khanlet ding ahile, hung melhoi intin, hung thahat intin, lekha hin sim intin, service hin nei intin, kei tha ahin khel thei ding ahi tia kineppi tah a nanga lal jing lai a, nanunga nahung gollhan ahile nanu le pa thu ngailouva, nanu le napa thusei jouse against gunset a nahung pan ahile, hiche chu nanu le napa in nachunga athisan asen jouse chu nang chunga chu hia chu hingne tobang nahi ati chu dih kasa mama in na. Hia chu nu le pa te ho gentheina ho hi, ahahsatna ho hi chate hon ihetpi lou uva ahile, mingol chungnung ihi diu ahi. Inu le ipa um hile, eiho hoiya ihung kondoh diu ham na. Inu le ipa chu gehpil bel hen, ABC cha jong helou, amin jong kijih theilou maithei ahi. Ahivanga, ama a kona hung pengdoh nahi jeh a chu, itobang hijongle chun nanu le napa chu najabol ding ahi. Khonung le officer lentah hung hijongle chun, nanu le napa chu teh khip khip, mitche kai dide hijongle, nanu le napa chu najabol ding ahi. Ajeh chu nanu le napa jeh a nangma hichan a hung pha nahi na. Hia chu nu le pa thu ati, nu le pa ijabol theina diuva chu, amasapen a inu ipa ichunga hung gentheina ihet u ngai. Hijeh chun chate hon nu le pa ahina ihetpi uva, Jabolna lhingsetna ijabol dingu hi imopohnau lenpen khat chu ahi. Ajeh chu nu le pa jabol louva hinkho mang ho dinga chu vangsetna le hamsetna ahin, chujongle Pathen lunghan kiloilutna jong hiding ahin ahi. Hichun, nu le pa jabol keu hilouvin Christian khangthah te hon jabolna kiti hi nu le pa chunga jabolna ichanna ban uva, imihem chanpi ho jong jabol ding ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Ajeh chu mi najabol chana chu nang le nang kijabolna ahin, chule nang jong jabolna nachan ding ahin ahi. Hia chu jabolna kiti pa hi hatah khangthah te ho ichepi dingu, ichunga mi ijabol dingu, inoiya mi ingailut dingu, hitia chu khat le khat ikijabol tou a, khat le khat ikingailut teng uva ahile, eiho lah a chu chamna le kingailutna hung um ding, chamna le kingailutna umna lah a chu khantouna le machalna um ding ahin ahi. Hiche jabolna, eima jong, mi ijabol teng le eima jong jabolna kichan ahin ahi. Jesun apa Pathen ajabol in, abana leiset tahsa anu le apa jong jabolna ana pen ahi. Pathen mel pu cheh ihiuvin. Mi khat ganoise tum, ahiloule gahot tum ti chu Christian khangthah te dinga bol ngai hilou ding ahi. Hia chu nang jong Pathen in alim amel pua nasem, ama jong Pathen in alim amel pua asem, ibonchauva Pathen lim le mel pu ihi jeh uva chu kijabol cheh ding ahi. Mihem hina ahoi, ahoimo kium intin, ahiloule ahat, ahatmo, alen aneo kium ding ahi. Ahivang imel jouse chu Pathen mel pu cheh ihi jeh uva chu khat le khat ikijabol to cheh dingu ahi. Abana, Jesu nungjui ihinau jong kihetna ahi. Mi jabol, kingainem tah a mi gajabol ti hi Christian khangthah te dinga Pathen cha ihinau kihetna jong ahin ahi. Kho le veng, insah inlhang, insung houbung sunga, hitichun khat le khat kijabol taleu hen, kipumkhatna hung um ding, chuteng le Pathen jong ilah uva hung cheng ding ahi. Nanu le napa chu nangin najabol lou uva ahile, koimachan najabolpi lou ding ahi. Joh a kasei bou in khonung le officer lentah, business li, lolhing tah nahung hithei, ahiloule thil chom chom a lolhinna jat chom chom nahung hi maithei. Gamsung, lhangsung, namsung, houbung a ding jong lamkai phatah lentah nahung hithei ahi. Ahinla hiche nikho teng jongle chun nanu le napa jabol ding nasuhmil lou ding ahi. Nu le pa jabol ding hi Israel te thusom lah a jong chun angana in ana pangin ahi. Hijeh a chu thusom, thu tamtah lah a apoimo cheh Pathen in ana som ana lhendoh a Israel ten ajui ding uva ana peh lah a jong chu, pang angana a pan ahi, pang ahin ahi, nu le pa jabol ding hi. Hijeh a chu idam sunga nu le pa jabol ding hi isuhmil lou ding u ahi. Matthew bung 15 chang 14 na chun anu apa house a chu thi hel hen ati jeng ahi na. Anu le apa house a chu thi hel hen ati jeng ahi. Hichan geiya chu Bible in nu le pa jabol ding hi akhohsah ahi. Abana, nu le pa jabol hi Bible a thupeh masapen ahi kit in ahi. Thutep toh goma thupeh amasapen pen ahi atin na. Mihem khat chu ahung pen a, se le pha ahin het teng ahile, abol masat kei ding chu nu le pa jabol athua nun hi ahi ahi. Chapang ho, kum 4 kum 5 ho khu thil hethei ahung hi jep tauvin na, se pha ahin hethei tau. Kum 4 kum 5 ho phat teng uva le koima officer, koima Pathen natong evangelist, pastor umlou ahi na. Hijeh a chu khonung le ipi hung hi ding hijongle, ama dinga a basic pa chu ipi ham tile, nu le pa jabol hi ahi pen in ahi. Nu le pa thua nun a, nu le pa jaji het ding chu chapang in ahin jil masat kei chu ahi ahi. Hijeh a chu nu le pa, i chate hon, abol masat penpen ding u chu nu le pa jabol ding hi. Masa penpen a chate hon ibol masat pen ding u chu ahi nahi. Tuni hin nu napa itin najabol a, athua ichan geiya nanun am ti hi kigel la chun nakigeldoh ding ahi na. Nabol lou lai kha, nanun lou lai, najabol lou lai kha le, nabol masat pen ding nabol naipoi ti nakihet ngai nahi. Abana, nu le pa jabol hi khonunga lhinna dinga jong qualification khat a hung hi ding ahi na. Khonunga itobang mi nahi ding, ichan gei nahung hi ding, ahiloule ipi nahung hi ding pa chu hichea hi hung kingam ding ahi. Qualification tobang khat a hung lah thei in kagel in ahi. Abana, nu le pa jabol ho dinga chu reward um kit ahi na. Reward. Nu le pa jabol ho chu thutep reward um kit ahi. Ahiloule award kipe kit ahi. Hichu chu ipi ham tile, phattheina le hinkho sotna. Phattheina le hinkho sotna. Nu le pa jabol ho aton dan dan chu phattheina jong chang ding, hinkho sotna jong chang ding ahi. Hiche phattheina jong chu tamtah phattheina simsen lou um ding na. Hinkho sotna jong chu mi jousen kidei soh kei ahi. Ateh akhang in hinkho sotna kidei ahi. Hiche teni chu gasei leu hen phattheina iti tengle damtheina, mihem adamthei khat jong chu phatthei channa ahi na. Abana, lolhing, mi lolhing ho jong chu phattheina ahi kit in. Abana, vangbohna chom chom chang ho jong chu phatthei chang ahi kit in. Itohna lam lama machalna jong chu phatthei channa ahi kit in. Miho ngailutna le jabol channa jong chu phatthei channa ahi kit in. Min, kipah me boi, ahin ti jong khu eidinga blessing ahi na. Min, chinu khu ahoi in apha in, anunnem in, chipa khu afel in, mi kithopi hat in, mi ngailut dan ahe, ati jong khu, phattheina changin ti khalkhal hijongle eidinga, mi lunglhaina umpa chu eidinga blessing ahi in. Chipa tah khu aju neh hat hat toh, chinu tah khu khalah lah toh, kiti ho khu eidinga curse tobang ahi na. Donthi khanthi ichan hijongle, mi ichunga lunglhai lou, ahung lunglhai louva, mi mitmua ithol lou ti ngai le eidinga sapsetna curse tobang ahi. Hijeh a chu phattheina, seiphatna jong kikilodoh ahibouvin na. Seisetna jong kikilodoh ahibouvin. I umchan dungjuiya min eiseisetna, eiseiphat ahibouvin. Hichun chate ho, chingthei tah a hinkho iman diu ahi. Hijeh chun nanu le napa najabol ahile Pathen in award napeh ding ahi. Hiche award chu phattheina. Akhatna chu phattheina isei tauvin na. Damtheina jong, phattheina in lolhinna jong, vangbohna jong, itohna lam lama machalna, miho ngailutna le jabolna, seiphatna, lunglhaina ichan ho chu eidinga phatthei channa ahi ti chu isuhmil lou diu. Anina chu hinkho sotna atin na. Koimacha athiva anom kium lou hi. Mi jouse kihinsot nom a na. Hinsot ding kinom soh kei hi. Tunin chulai a tou ho jouse, chate ho jouse hi, nathiva nom uvam kiti le koimachan henge tilou ding na. Kum ijat nahin nom uvam kiti hen lang le, kum 100 chunglam ngen isei diu. Hiche chu ipi jeh ham tile, mi jouse kihinsot nom ahi. Hiche hinsotna jong chu hoiya um ding ham tile, nu le pa thua nuna, nu le pa jabolna a chu um ahi. Hijeh a chu nanu le napa nachunga alunglhai teng ahile, nang dinga vangboh channa le damtheina hi intin, hiche damtheina nanei teng ahile nahinkho jong sot ding tina ahi. Tulai in miho hi kum 100 hing jong hi ahing sot loi a kithang ahitai. Hijeh a chu chate hon hinkho sotna ding idei uva, damsot ding idei uva ahile, nu le pa thua inun uva, nu le pa ijabol diu ahi. Hiche nu le phattheina le hinkho sotna hi ani gel a hoiya um ham tile, nu le pa thu a nun, nu le pa jabohna um soh kei ahin ahi. Hiche Pathen ama kitepna ahin na. Mihem kitepna hilou. Bible in akitepna pa chu thon ngailou. Akitepna tucha jing Pathen inei uvin. Akitepna kikhel ngailou, kipel ngailou Pathen ihou u ahi jeh a chu. Hiche Pathen kitepna hi ikineppi uva. Ikinepnau banga chu eiho jong pan hatah a ilah uva. Nu le pa thununna le jabolna hi pan ilah diu ahi. Pathen in Israel te koma ipi ana sei em tile, namasanga hinna le thina, phattheina le gaosapna kakoipeh e, ana tin ahi. Tunin jong chate hon gel utin na, kei hi kadam sunga phattheina jong kangaichan, hinkho sotna jong kangaichan. Kei kihil u hila mi jousen angaichat ahi. Ahile hiche teni itile kamu thei dem? Kihol hol a, hoiya kamu thei ding ham tia gel jong hi um mai thei na. Kanatohna lah hinla phatthei boh kanomin, phatthei chan kanomin. Kalekha simna jong phatthei chan kanomin, ka business a jong phatthei chan kanomin. Ahiloule kalekha simna jong phatthei chan kanomin. Ahile hiche phattheina chu hoiya kamu ding tam? Ahile kabol nom hila atam jeh in kahinkho jong asot ding kadei in. Chule kacha katu, sonchan gei jong kamu nomin. Ahiloule, ka plan hila kum 40, 50 chan a ding ahin, damsot tahih leng i kati diu. Ipi bol leng kadamsot dem ti hon gel jong i um mai thei u ahi. Hiche jouse chu hoiya um ham tile, tujana Bible simna um na. Chate ho, nanu napa thu nungun, nanu napa jabol in, hiche teni a hi, hiche phattheina le hinkho sotna hi um ahi ti hi, tunin chate hon isuhmil lou ding, ilungthim uva ivop jing diu, ihinkho uva ikichin jing diu, ichena jouse uva ilungthim uva igel jing jing diu ahi. Tunin Christian khangthah te ho, ipi bol ding, ipi hung hi ding hijongle chun, nahung kondohna, nanu napa nasuhmil lou ding ahi. Hoilai mun a um lang, ipi hi in lang, ipi bol jongle chun, nahung kondohna nasuhmil lou ding ahi. Ipi gel in lang, ipi bol jongle chun, kanu le kapa hi kajabol mong hinam, kanu le kapa thu a hi kanun mong hinam ti nang le nang question nakibol jing jing ding ahi. Nanu le napa toh nakikah u vepha kit in na. Kanu le kapa hi kajabol ding lom a kajabol hinam, athu hon hi kanun ding lom a kanun hinam ti hi chate hon isuhmil lou diu ahi. Phattheina le gaosapna chu Israel te masanga kikoi ahi. Tunia khangthah te, eiho dinga jong imasang uva hi phattheina le gaosapna, ahiloule, hinna le thina um cheh ahi ti hi isuhmil lou diu ahi. Hinna lampi umin, thina lampi umin ahi. Mihem hinkhoa hi thil ni bou umin, ase apha, thina le hinna, losapna le lolhinna, apha le ase. Na. Hiche thil ni bou bou chu tonsot a dinga jong thil ni bou um ahin, thina le hinna, damun le vangam na. Thil ni leiset chunga hi thil ni bou in vai ahom ahin. Hijeh chun hiche thil ni chu imasanga um jing ahi jeh a chu, hiche a chu ikiven themna ding le Pathen lampi a ijot theina ding le hinna lampi, phattheina lampi ijui theina dinga chu, amasapen pen a nu le pa thu a inun uva, amani ijabol diu ahi. Tunia chate hon ihinkho uva isuhmil lou diu le igel jing diu chu ahi. Hiche teni hi eiho dinga ihinkho basic foundation ahi ngai ahi. I foundation u chu adet lou ahile, khonung le ilhuh thouthou diu ahi. Tuni hin na foundation chu ana det lou ahi kha jongle, kisemphatna ding phat, semphatna ding phat um in ahi. Koitabang anu le apa um talou ho dinga vang chu, ipi ham, vangset iti diu ham, lainat um in ahi na. Nu le pa nei nalai ho dinga chu tunia hi, chate ho, nanu napa thu naman lou a, najabol lou kha ahile, ngaidam thumna phat nanei nalai in ahi. Chate hon hoitah in gel ute, Nanu le napa nahung kondohna, nanu napa chu najabol theilouva, athua nanun theilouva ahile, ipi ham nahin lona? Nanu le napa nachunga alunglhai lou ahile, ipi bol jongle chun, nang dinga nopna umlou, lungthima peace of mind nanei lou ding ahi. Hoilai a chen le hoilai a um jongle chun, nanu le napa nachunga alunglhai lou ahile nang dinga lolhinna um dehdeh lou ding ahi, ti hi tunia chate hon ihet diuva kahin tep nom ahi. Pathen henga taona mang ute. Tuni hin chate hon hoitah in gel utin, gollhang nungah jong ihi tah mai thei u ahi. Ahiloule jinei chanei jong um, i um tah diu katahsan in ahi. Ahinla nanu le napa dam nalai mai thei ahi. Ahiloule khangdong, chate, naote ho, high school a pat college student ho, tunin hoitah in ngaito ute. Nu le pa thu a nanun louva, nangai louva ahile tunin kigel thah in. Nanu le napa thu nanun louva ahile, nahinkhoa tahsa lhagao a lolhinna namu lou ding ahi. Nahinkhoa tahsa lhagao a kipana, chamna nanei lou ding ahi. Ajeh chu nu le pa thu a nun a, nu le pa jabol ding hi Bible a thupeh masa penpen chu ahi. Tunin hoitah in ngaito ute chate hon, kanu le kapa thu a kanun hinam? Kanun bol hih in ati chu kabol, kana bol kha ham? Bol hih in ati ho kabol lou kha um am? Ahiloule tunin kanu le kapa kajabol hinam? Nu le pa kajabol hinam ti hi chate hon hoitah in ngaito in, hoitah in gel ute. Koitobang nu le pa jabol lou, koitobang nu le pa thu a nung lou a kigel um kha uva ahile, in ilhun teng uva ahile nu le pa koma ngaidam ikithum ding u ahi. Nanu napa nachunga lunglhai ngai in ahi. Ngailut ka Pathen u Pakai, tunin hinkho mantam neipeuvin, melhoi tah in neisem uvin, Pakai nakoma kipa thu kaphong in ahi. Na Bible thenga kamu, chate ho, Pakai a nanu napa thu nungin, nanu napa jabol in ti thucheng hi, tuni hin chate ho lungthim sunga nangin athah a ben hin ginsah kit in lang, ahinkho a lungthim cheh uva dohna akisem theina diuvin nakoma kataopi uvin ahi. Pakai, hiche hi keiho kahinkho diuva abu kakibulphu nau ahi theina dingin nathu hi phattheiboh in tia nakoma katao ahi. Koitobang nu le pa jabol lou um kha jongle, ngaidam kakithum theina diuvin lungthim neipeuvin tia nakoma katao ahi. O Pakai, nu le pa jaji neihil uvin lang, nu le pa thu a nunji neihil uvin lang, kahinkho hi damtheina le phattheina le hinkho sotna neipui diuvin Pakai nakoma kataovin ahi. Tunin naote chate jouse phattheiboh in lang, nathu henga konin thah in lunggel ngaitona thah pe in lang, nathu hi muchi pha banga alungthim uva tupeh a, gasohpeh dingin Pakai nakoma kataopi uvin ahi. Nathu hi mi ijat ham khat beh in aphatchompi uva, damtheina, phattheina le hinkho sotna anei theina dingun Pakai, nangin nathu hi phattheiboh din kataovin ahi. Kakhelna neingaidam in, Pakai Jesu Christa minin kataovin ahi. Amen.